Sekretáriu Estadu Arte no Kultura sei halo retenderizasaun foun ba kompañia ne'ebé maka atu halo konstrusaun ba edifísiu Biblioteka Nasionál. Prosesu ba tenderizasaun ba konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'ebé mak halo iha tinan kotuk ba 2023, prosesu hotu ona. Kompañia ne'ebé maka manán mós iha ona. Maibé no finál, kompañia foti desizaun rezigna. Hosi prosesu tenderizasaun tomak ne'ebé maka halo durante ne'e. Entaun, signifika katak, bainhira kuandu kompañia ne'e rezigna, primeiru kompañia ne'ebé maka iha prosesu tenderizasaun nian manán maka Shanghai Construction. Nia ikus mai nia foti desizaun rezigna, ho razaun dehan nia ladún hetan benefísiu hosi projetu rasik. Segundu, ba segundu vensedór ne'ebé maka kompañia ne'ebé segundu vensedór hanesan Wika. Ne'e mós hanesan, prosesu tomak hala'o tiha, mas to'o ikus mai nia rezigna, ho razaun tanba prosesu regulamentu foun ne'ebé maka akontese iha sira-nia rai Indonézia, la konsege fó biban ba sira atu bele bá kaer projetu iha rai seluk. Entaun, signifika katak agora mai fali iha nonu governu, prosesu ne'e kontinua nafatin. Agora daudaun ami hela working group ne'ebé maka atu prepara fali dokumentus ba retenderizasaun ba prosesu tomak ne'ebé maka sira hala'o fali iha nonu governu konstitusionál iha tinan 2024 ne'e.